Pini thang ni phai kep arni karbilo charli asong KSA Difu District Committee atumpen jepatir pipon se Difu Samson Singh ingti Amir biri athengno ada por phai kep pen honta is hini set on democration kachesong alang tum ahin pen pangcheng ponlo alang tum akemang labang ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Venture School along lo thanbang pen thanbang phi atum aphan je semet pet pen bainong ki pipon serak nangji pusi alang tum ahin pen sodak pachini pon la pen jong si la so chiklo angbong pachun thek the pulo temo kewang jilang arni ke KAAC adonri ingkir kling pen jesong ji pusi KSA mai phu Samson teron pen ningje pon sitame hele kaman pen kali democratic aron pen si jesong pon ji pu kedam tang arni KAAC education research tok bisitame lamthe chepak lang pon ke bainong pipon po pusi chechak sitame labangso abainong pini arni anta cheklojon kre isian nang pleng tanglo lapen kedam tang arni United Student Union of Karbi Anglong USUKA atum pentame halaso ahot penang an jesong ponlo sitame ang thek pon longle det ajok pini arni KSA atum tame jesong pon nang koklo sitame halaso ahot arni USUKA atum pen adap jesong et aphit Ganeshop school visit ahot Perangke atum karjudun ahut birta ke melong dap prang pupusi ningje pon sita me non anta chun chelang lapen labangso school ke News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Education yang go back, go back, go back. Education yang go back, go back, go back. Education yang go back, go back, go back. Tatangke nili lapangan. La arjong si ticara tu mana pora pen dan alang itu salari piune. Sida kumane hala Karbi Anglong di madela February 5 ahoda bangke ninkan kimi ahoda bangke Karbi Anglong Mas Council tum do ana bangke Arijit Singh ke bang hat pilo hala dak lak paisa bangla tum wadu the nali tum social media long thek ni kalima di hara bhati dum si lak paisa ala dak Arijit Singh ke bang along si latum tangka ke embels tum tadak bicara tum thek ning tum angka latum salary anda latum pione pate matha itu education kunalo ke dilepo guno sok thek ora arning bank minitin agunta tin school visit education programs kame le dam de lagi hokta adi ku people le dam de ke halaki thala tu manung sa poro peng dengan salary piune aning tang samuni pulo tang ko nas ansi ku le dam po le dam ne nasini gi pulu po bangke song tumpen Karbi Anglong Mas Council phan pachini lo je Karbi Anglong venture school a teacher atuma phan salary ki pi kape bat po joine pela tum phan achiklu so pipe dat duko asini tum pulo prabjin pela so puthak ponang litum pinang po Karbi Anglong along ke doan venture school a teacher atuma bangla tum ta family do relatives do asu do school ka che toy do na sumara tum han bang ta lahelam do a posila tum phan a kam cho toy tang der lo pot a nam ta pino lapen la so school ke lang litum le ka khulita pali Karbi Anglong Mas Council andar se ka khuli lo posi nang litum se ke toy lo khuli non puta lasi dak lo pe than der phirang tum pipe dat bange chok che pusi prabjin pen pino punitu batai pada chuning rilo lapen alai tum press lang ta clarification chipit hulo jani tum lapan pipo abe aku nang e bok tho bange KSA tum bange half knowledge popak sinang putu are half knowledge kali kalang sita nang li chiklojon sir kep pinian chiklojon Christian layer lo ata dorma pini bute komalo half knowledge ke la solam bang dokok lo la sin nili tum ki pu bange la hello Karbi Anglong a rat aphan Karbi Anglong along kacha non loke than bom la so teacher tum ke ki ong tum Karbi sumar tum saide Karbi ri so jang tum saide la selang li tum aphan salary ki pipe dat mane Karbi khai phan kelang Non birtang tonpen arjupon sinang thang ni phai tarik troksi arni ingkora trok nong doar bugri consistency angkang pike kang adong handloom asai hem along staff atum cedam wang wedet lason si lakhai ingkora trok doar bugri consistency ke parlo daithol police station arlo ke kang adong handloom and textile a department ke jesemel so arlo atum aphan panong pi pirtha kachar li asai hem lo pusi panong pi ponlo sitame ke kang adong handloom and textile asai hem ke pangram chai anpin lo chokidar sita menon ke retire et lapen ke non akimita nang toy telang pusi pion mate
Jokaki Mongol Singh Tim Terang Pen Than Pon Lapen Istap Atum Bang Plido Instructor Dharmendra Kumar Nath Demonstrator Patul Gohai Penanso Indra Rong Pipi Atum Ceklo Ejon Pen Bata Isi Wangpo Register Along Anta Present Pilap Titi Pusi Pion Kumol Singh Terang Pen Perangki Athengno Than Pon Lapen Kelaan Chotta Kalilang Si student atum abhanta class and pin si exam patok pon la si phelap titi ajahak atum ke puta pion komol sing terang pen pherangki athengno than duntu la si handloom and texture KAAC em madhuram lektheta langding pomapusi hawar arab atum pen chethan pon rinti athema uwe kimi atum okorjang atum phirtha ke thekvek nangji sita menon ke thekji kalisi therang ahon anta thangno thulap lo pusi pion terang asang ho pen ningje pon ke chuning aningkan almari arlo ke thap ahon anta te modlap lo puta pion komol sing terang pen than ponthu lasi KAC em madhuram lekthe pen ke KACCM Dr. Tuliram Ronghang Atum Langding Poma Daithol ke Kang Adong Handloom and Texture Stap Atum Aphan Pusi Hawar Arat Atum Pen Ningje Pon Rinti Instructor Demonstrator Atum Ahem Dokok Pensi Bainong Chuen Chotlo Puta Than Pon Lake Ing Saivek Nangji Pusi Alang Litum Stap Isiwet Lo Pion Komol Sing Terang Pen Pherangki Athengno Thandun News Desk Report Public TV Karbi Anglong स्टाफ माने जे लातुम के दगनी तुम स्टाफ के बांग सीधे है सब के है केने इंस्ट्रक्टर केने धर्मेंद्र कुमार नाथ सर लापेंगा को डेमोस्ट्रेटर आको के नंग पीठलो लाबांग केने पुतुल गुहाई पलो आको हला लातुम पिनाम सुसिदु इनुत का को इंदिरा रंग पिपी पलो इंदिरा गुहाई पलो लातुम बांग थम के केने लो pas ciklu jantan boy ni la son apa hai pas la kon la non tu malo balam ke la kene ha suri hojan long kopenya so nirbhar nari yojana pula so hadi do pu pathi long mat ke la da bang be pin khangyang lo da grong malo malama tum ta thani be bang be ke la tum ta chini lo inge no nili University pusat si nilibang si solai hisab lah yo. Tena libang ke kopi aku lola. Nilibang dake pion mana jugali bul hai. La ke thak ke phira to nong la pusan pe pion ne ke dor dei. La hai ki pidu na. Oh kalang. Take student atum wangik mata te. Student to na wangik ke dalu. Patumi thang ni phai sirkep ar ni silveta along ihum kontrainer atrak kupuson pentong lone mikichodet lapen non anta konat amotorma konat pensi kewangma lapen kupuson pensi arum kele ma puta birta ketok ahut ke klardak pen chini nela News Desk Report Public TV Karbi Anglong